"Wa man shama Ramadhana faqad adama shiyamah." Orang yang berpuasa di Ramadan saja lengkap, berarti dia seakan-akan sudah memenuhi syarat padâ bân orèng apasa malolo. Oh, ghân kowat. Nèka hadis ini hasan, lho. Ghân kowat apasa è bulân Ramadan, nèka berarti ampon la èghânjhâr bân Allah Ta'ala. Padâ bân apasa malolo. Kèng mon parappa'na pasa Ramadan, pacè' sampornana. Jhâ' ru-ghâburu sè marè, sè marèya. Lowang 2 arè, pas ngoca', "Alhamdulillah, la korang 28 arè." Lopot deh, lopot. Berarti kèng ru-ghâburu. Seakan-akan merasa terpaksa. Jhâ' tong-pètong ngetthok, jhâ' tong-pètong malolo. Kèng mon pasanèng damai atè. Lagi bagi. Damai, Pak. Jhâ' rèng sè dântè' ghun bhuka. Pas ngoca', "Yang mengerti perasaanku hanyalah adzan maghrib." Akaton maghrib ro pacar dhibi', wah. Yang mengerti perasaanku hanyalah adzan maghrib. Kèng nèser ka sè adzan maghrib. Adâ' è dinna' kadhibi' dâri ngajâwâb sakalè. "Shalatu wassalamu alaik." Pas ngoca', "Kocak-kocak lah." Malik, malik, malik. Allah, pas bâdâ du'a neng Masjid Jami'. Dâri ma? Ya. Ya Azim, ya Azim. Ya Azim, ya Azim, ya Azim, barang ya Azim. Bânnè bahan noro' du'a. Ya Azim, ya Azim, ya Azim, ya Azim, ya Azim. Dhâddhi kaè ra-tora'an ngakan ternyata ya Azim nèka. Adzan, wah, ta' jâwâb, jâ'. Langsung ros-toros, Pak. Wah, kenyang, jâ', kenyang. Apa kejâ' minuman kabbhi bâdâ. Es nèka, es nèka, es nèka. Sana tarawih lebur, kronang. Kronang iku monyèn tabun. Kocak, kocak kabbhi. Aduh, ya Allah. Kan, terus. "Wa man laqiya akhahu fasallama alaihi faqad afsyas salama." Dan siapa saja yang bertemu dengan saudaranya sesama Islam, pas ngolok salam, berarti dia sudah menyebarkan salam. Dhâddhi, sampèyan dâpa' ka kanto, sampèyan ngolok salam. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Salaman, wah. Sih, kejâ' lebur tè. Ngoca', bârâs bân kè. Iyâ, wah, langsung panyamper. Bânnè ngolok salam. Bârâs bân kè. Iyâ. Bâdâ sè ta' ghenna, orèng ngolok salam. "Assalamualaikum." Sih, ghân bilâ kè? Ara jâ' èjâwâb. Cit mangecit. Ta' èjâwâb, "Waalaikumsalam," bân ngoca'. Ghân bilâ kè, Pak? Budhung kong. Aduh, ya Allah. Ngastet, ngastet, ya. Nèka menyebarkan salam. Mangkana sampèyan mon maso' ka compo', tello' lakonè. Nèka bânnya' disebar oleh santri-santrinya Habib Umar. Tello' lakonè mon maso' ka compo'. Tong, panggil salam. Coba di dalam. Dua, maos surat Ikhlas. Nèka ca'èpon èpalancar rizki. Iyâ. Oh, kan bâdâ bab-bab rejekkèna ranyèng. Sè nomer tello', maos ayat kursi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Anapa? Ca'èpon èkasalamet dâri atokaran bân anggota keluarga sè bâdâ è dâlem. Mon atokaran malolo makè malaèkat rahmat ondur, Pak. Èngghi. Bân ta' lebur polè, bân ana'na rowa èra-toraè. Wa', wa', tokar polè la. Bi' ana'na ukur, wa' ana'na pènter, Pak. Cerdas ana'na sampèyan gini. Wa', tokar polè la, tokar polè. Ara arapa polè, rowa. Palèng la ètemmo polè HP-na bân Ummi rowa. Palèng Burhan, Burhan. Palèng la ètemmo Burhan rowa. Alah. "Wa man shalla al-isya al-akhirata," dan orang yang sholat isya akhir, bâbâk maleman, isya nèng akhir, kalabân berjamaah, "wal fajra," sholat subuh berjamaah, faqad shalla bil laili wan nasu niyam." Berarti dia sudah, berarti padâ bân orèng abhâjâng malem sè laèn parappa'na tèdung. Karna empèyan marèna solat Isya berjamaah, padâ bân satengnga malem ta' tèdung sakalè. Asolat sobbhu berjamaah, padâ bân orèng samalem bhenteng ta' tèdung sakalè sè ibadah ka Allah. Allah. Lancar. Dhâddhi ghu'-lagghu' empèyan, anu, nèng. Napa? Bânnya' empèyan ghu'-lagghu' nèng è bitongan, anu, no, bukuna, bukuna. Bânnya' empèyan, sret, sret, sret. Nèka kan èkonfrontir ghu'-lagghu', dibandingkan. Nèka ghi, katakanlah begitu. Otabâ dua buku lah. Katakanlah dua buku. Bâdâ buku kabhâghusân, bâdâ buku kajhubâ'ân. È dâlem saarè samalem nèka padâ ètolès. Tolès kabbhi. Sè bhâghus, sè jhubâ'. Kemudian ghu'-lagghu' èbhândhingngaghi. Kemma bânnya'an? Bânnya'an sè bhâghus napa bânnya'an sè jhubâ'? Mon bânnya'an sè jhubâ', lah nèka hèsab berrâ'. Mon bânnya'an sè bhâghus, langsung. Kadhâng ghi' ètambâi bhâghus, nyalodur nè maso' sowarghâ. Paham? Kèng pon pas bânnya'an sè jhubâ', nèka ghi' anu ghi'. Mon empèyan ghi' andi' iman, ghi' ca'-maca'an sholawat, nèka ghi' ètolongin. Ghi' bânnya' sholawat ètolongin. Sèra sè nolongna? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena pada Nabi sudah ada catatan. Nèng Is'adur Rafiq manabi ta' kalèbâ, sudah ada catatan. Bitokohnya mana karcis, orèng-orèng sè lebur maca sholawat. Karena nyamana orèng sè maca sholawat nè èsettor ka Kanjeng Nabi bân Malaikat Jibril. Empèyan sè lebur maca sholawat, èsettor asmana. Dâ' ka malaikat, sareng Malaikat Jibril, dâ' ka Nabi Muhammad, ka'dinto, ka'dinto, ka'dinto. Malah dalam sebuah riwayat, bânnè nyamana sè maca sholawat malolo, nyamana eppa'na. Allahu Akbar. Nyamana eppa'na. Bin pasèra, langsung èsettor. Kènto berarti mon la bâdâ binna, berarti kan bâdâ embu'en, berarti embu'en jhughân mèlo. Lah ka'dinto sè èsettor kènto, pas bâdâ tolèsanna. Èngghi nèka, pamaso' ka sowarghâ, jaminna ghulâ. Polana nèka bâdâ anona, bâdâ bitokona, bâdâ karcissa. Pon, maso'. San nèka pamaso', eppa'en, embu'en, padâ iman, maso'. Langsung nyalodur, noro' ana'. Alhamdulillah. Insyaallah, insyaallah, ya Rabb. Mangkana ana' bân eppa' nèka kodhu setrum kodhu padâ. Ana' apa? Padâ iman. "Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min syai'. Kullu mri'in bima kasaba rahin." Orèng-orèng sè iman, eppa'en? "Wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin." Ètoro' bân to-poton padâ iman. Sèsetrum berarti. "Alhaqna bihim dzurriyyatahum." Maka èpatatemmo bân sèngko' to-potona. Èpanoro' ka eppa'en. "Wa ma alatnahum min amalihim min syai'." Engko' ta' rang-korangna ka amalla. Amalla eppa'en, amalla embu'en, ta' rang-korangna. Sè padâ maso' sowarghâ dhâggi' paparèng èn-laèn. Mon santana ana'en, bâdâ polè tambâ'ân polè. Santana eppa'en, bâdâ polè tambâ'ân. Sè pentèng padâ maso' sowarghâ. "Kullu mri'in bima kasaba rahin." Na, orèng-orèng jârèya kabbhi èghâdhinaghin bân Allah Ta'ala. Kodhu tebbhus kalabân amal, ha? Èngghi, kodhu tebbhus kalabân amal. Dhâddhi, empèyan nèka èghâdhinaghin, ètebbhus kalabân amal. Oke. Nèka bâdâ carèta. Bâdâ carèta. Nèng Hasyiatus Sawi, anuna tafsir Jalalain, bâdâ orèng ghu'-lagghu', bâdâ orèng ghu'-lagghu' maso' sowarghâ. Kemudian dia bertanya, "Ka'imma aba kaulâ? Ka'imma ummi kaulâ? Ka'imma ana'-ana' kaulâ?" Apa kata Allah dijawab? Apa kata Allah dijawab? "Kabbhi sè èsebbhut bâ'en jârèya ta' mèlo bâgiyân. Eppa'en bâ'en bâdâ è naraka. Embu'en bâ'en bâdâ è naraka. Ana'en bâ'en bâdâ è naraka. Sè èsebbhut bâ'en jârèya ta' mèlo bâgiyân." Maka kemudian dia nangis kepada Allah. "Inni amiltu li wa lahum." Abdhina alako ibadah ka'dinto, ya Allah, bânnè kaangghuy abâ' dhibi'. Kaangghuy abâ' dhibi' bân jhughân kaangghuy sè èsebbhut ghi' bhuru. Kaangghuy eppa', kaangghuy embu', kaangghuy ana', lè' padâ mèlo, ya Allah. Pas adhikanan ka malaèkat. Sè èsebbhut bân ra'-kana' rèya. Sè èsebbhut bân orèng-orèng rèya ghi' bhuru. Nyebbhut eppa'na, nyebbhut embu'na, nyebbhut ana'na. Kala' kabbhi dhâri naraka, papolong ka sowarghâ. Jadi, Allah jelas adhâbu, "Innahum lam yudriku ma adrakta." Mereka itu tidak mendapatkan bagian sebagaimana bagianmu. Kan kadhâng sè lakè' lambâ' sè binè' cerrè' talèbât. Binè' ghun cerrè'. Cerrè' talèbât. Kadhâng eppa'na lambâ' ana'na cerrè' talèbât. Èngghi. Wah, ètèro bân na'-kana'. Èngghi. Cerrè' talèbât. Kadhâng sè nèka kan? Dhâddhi, orèng-orèng ka'dinto ta' mèlo bâgiyân. Maka kemudian diusulkan, "Abdhina ka'dinto alako kalakowan ibadah, ya Allah, bânnè kaangghuy abdhina, tapi untuk mereka juga, èpapolong." Allah. Nèka Rahman Rahim Allah untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pak, Bu, mompong mangkèn sampèyan rèng seppo napa bânnya' nyo'onnaghi sapora. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya, mon polana bâdâ dhâbu, apa sè èkalako ana' rèya sè bhâghus, makè ta' èhusussaghi, langsung èkèrèm ka eppa'na bân ka embu'na. Karowa san la bhunga, ta' langkong san la bhunga, kabbhi nèka bâ usul ghu'-lagghu' nèng èajhâk sampèyan. Nah, alhamdulillah. Insyaallah. Kan jhâ' kasangka du'aaghi orèng, ta' ghi? Kaulâ pangajiân apa? Bughyatul Mustarsyidin sè pagi kassa ollè bârâmpa arè dhâri mangkèn, lèma' apa ennem arè, tentang masalah orèng matè. Èngghi, orèng matè nèka ternyata saling berziarah di dalam kubur. Ha? Kan èngghi? Mangkana ca'èpon, mènabi aparènga kain kafan, berilah kain kafan sè bhâghus, sè ghântheng. Kor jhâ' sampè' israf, jangan terlalu berlebih-lebihan. Lah, karena orèng sè bâdâ è dâlem kobhur ka'dinto saling berziarah sebagaimana orang hidup saling berziarah. Bughyatul Mustarsyidin begitu. Jadi, berarti dâ'-madâ' sampèyan tatemmo bân bapa'na sè ampon sobung omor, ghu'-lagghu', tatemmo bân ibu'en, "Abâ' encong, bilâ sè matè, Na'?" Sanèka. "Bilâ sè matè, bân, Cong, bâri'?" "Sakè' apa, bân?" "Tabra'an, Pak." Sanèka. Oh, ini. "Tabra'an, Pak." "Oh, iyâ, iyâ, iyâ." "Dâremma, bârâs-bârâs kabbhi." Èngghi. Sanèka moy-tamoyan, Pak. Kor padâ salamet, yâ. Bâ mon padâ ta' salamet, ah. Yâ, tadâ' la ta' kèra ziarah, jâ. Ha. Èngghi. Padâ bân orèng sanèka. Itu kan dimensi ruh, Kiai. Dimensi jasad kan ada di kubur. Ca'èpon nèng Bughyatul Mustarsyidin, èpapadâ bân napa? Èpapadâ bân mata arè, yâ. Ompama mata arè. Mata arè bân bhâdhân. Mata arè nèka berapa mil loh ke atas itu? Berapa mil? Jhâu mata arè nèka. Kèng bilâ panas, nyengnga'an talèbât. Nyengnga'an talèbât. Dhâddhi mon wah èsèksa, èngghi, èsèksa, makè bhâdhânna noro' sakè' kèya. Paham? Dhâddhi mon ollè rahmat, makè bhâdhânna ollè nyaman kèya. Paham, ghi? Èngghi, karena ruh itu dalam teori itu, ruh itu bukan ada di dalam kubur, memang sudah ada tempatnya ruh itu di mana. Tapi sambungan ruh dengan badan sama seperti sambungan sinar matahari dengan badan. Nah, ngartè, ngartè sampèyan? Nah, kèng ini kempon. Mangkana pon bâdâ orèng maca Fatihah sakalèyan. Marra rajulun bi maqbaratin faqara'al Fatihata wa ahda tsawabaha li ahliha, fahuwa yuqassamu au yasilu li kullin minkum tsawabuha. لأهلها كاملا. Sapa orèng sè lèbât neng pèngghir kobhurân, pas maca Fatihah sakalèyan. Ya, kan begitu kan, neng bu ya? Oke, sè ngajhi, sè ta' ngajhi neng-neng èdingngaghi. Bâdâ orèng lèbât neng kobhurân, pas maca Fatihah sakalèyan. Sè Fatihah sakalèyan nèka ghânjhârânna èatorraghi ka ahli kobhur. Nèka padâ ulama adhâbu, apa rèya mon ghun sakalèyan, jhâ' rèng ahli kobhur ratosan, dâ' remma rèya? Apa èjhi' birjhi'â sakonè'è, Bang? Fatihah jârèya. Atau mon sè sèttong 1000, arèya pas mèlo 1000 èbâng, samporna. Ah, begitu kan? Maka kemudian فأجاب ابن حجر. Pas ajâwâb pasèra Ibnu Hajar Al-Haitami. وأفتى, jâ' pon, بقوله، وأفتى جمع بالثاني وهو اللائق بسعة رحمة الله تعالى. Ulama sepakat bahwa sè lebbi condong adalah pendapat yang kedua. Dhâddhi mon sè sèttong orèng mèlo 1000, 1000 kabbhi. Bânnè pas èbirjhi' ghânèka sakonè'. Anapa? Karena ghânèka, وهو اللائق بسعة رحمة الله تعالى. Karena itu yang lebih pantas terhadap keluasan rahmat Allah, kebellâsânna Allah. Ghellâ' ghulâ Fatihah ghi. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم. Kan bânnya' ghuru. Pas ternyata Fatihah neng sakalèyan. Ghuru mèlo kabbhi, tadâ' sè rang-korangè. Dhâddhi mon sèttong mèlo 1000, 1000 kabbhi. Dhâddhi makè Fatihah borongan padâ. Paham? Sèra sè adhâbu? Ibnu Hajar Al-Haitami. Dalam kitab napa? Bughyatul Mustarsyidin. Ah, si. Sampèyan anu, pon. Udah, iyâ, iyâ. Ya, sanèka. Dhâddhi, sampèyan lèbât pèngghir kobhurân. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Marè, ولا الضالين. آمين. Ya Allah, ghânjhârânna èatorraghi dâ' ka ahli kobhur kabbhi. Sapora'aghi dhusana, ya Allah. Pon. Mangkat polè, entar ngarè'. Lekkas, lekkas. Lekkas. Nyaman, kan? Sampèyan lèbât è pèngghir kobhurân nèka, molaè dâri pangajiân. Pamaca nga' nèka. Ya Allah, ghânjhârânna èatorraghi dâ' ka ahli kobhur kabbhi, ya Allah. Mèlo kabbhi. Bhunga ahli kobhur. Sampèyan palambâ' ka rèng ahli kobhur. Sabâb ghulâ bân sampèyan molèya kèya. Ma'lè bâdâ orèng lambâ' ka kita. Mangkana ca'èpon, lebbi bhâghus èkobhurraghi neng makam umum tèmbhâng makam pribadi. Kecuali pajhât abâ' panèka andi' santrè, ana'na pajhât èjhâb, èatorè. Kèng mon ta' èjhâb, para rabu, bâktèr-kobâktèr ango' èasta'aghi neng asta umum. Anapa? Kongang ana'na ta' enga' sakalè, bâdâ orèng ngolok salam, pas maca Fatihah, mèlo kabbhi. Bhunga ta' bhunga? Napa polè pas bâdâ neng è seddhi'na astana orèng salih, nèka biyasana jhughân mèlo bhunga. Masyaallah. Mon neng Madhurâ kan bânnya' bhuju'. Bhuju', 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 buyut, buyut, biasana kan. Ayo. Mara barokah. Wah, ini kan gaib, Kiai, ma' èpangghi. Ya, jhâ' rèng bâdâ informasi. Sampèyan sudah tahu. Enten ghulâ ghi' ta' matè. Kèng ghun mètorot èlmo pajhât sapanèka. Matemmo ghun lako. Ya, pola mè' pas padâ bân Izzuddin, Syekh Izzuddin Ibnu Abdissalam. Ngghi, seseorang yang diberi julukan Sultanul Ulama, kan bâdâ Sultanul Aulia. Ghânèka Sultanul Ulama. Ngarang kitab beliau itu, ngarang kitab pas adhâbu bahwa ca'-bâca'an Qur'an apa jârèya, ghânèka ta' dâpa' mon èkèrèm ka ahli kobhur. Nèng-onèng pas suatu ketika beliau wafat, samponna wafat, pas èparèksanè. Ajunan dhimèn pernah berpendapat ca'èpon mon ca'-bâca'an ta' dâpa' ghânjhârânna mon èbâghi ka ahli kobhur. Samangkèn kan ajunan ampon sèdhâ, dâpa' napa bhunten? Pas adhâbu, "Ella, lopot tang pendapat, ternyata dâpa'." Dhâddhi, ango'an la husnudzon ka Allah, ha? Kan bâdâ dhâbu, bâdâ dhâbu, bâdâ duwâ' khaslatani fil khair. Bâdâ duwâ' kalakowan bhâghus. Bâdâ duwâ' kalakowan bhâghus. "Laisa fauqahuma syai'un minal khair." Tidak ada yang melebihi daripada keduanya ketika. "Khaslatani laisa fauqahuma syai'un minal khair." Bâdâ duwâ' kalakowan, sè duwâ' kalakowan ghânèka tadâ' yang lebih membandingi dari duwâ' ghânèka. Apa itu? Husnudzanni billah wa husnudzanni bil muslimin. Bhâghus prasangka ka Allah bân bhâghus prasangka ka orèng Islam. Mon orèng husnudzon nèka ampo mandhi, Pak, berdasarkan keyakinan. Sampèyan èberri'na carèta bân ghulâ ghi. Torè sennengnga. Ghulâ pernah nemmonè carèta, manabi ta' kalèp carètana Habib Zain nèng Al-Fawaidul Mukhtarah. Faidana orèng bhâghus prasangka. Bâdâ orèng entar ka asta, yakin jhâ' ghânèka astana rèng wali. Wah, ngajhi malolo. Di-budina para rabu, sakotta kahajat. Èberri' kabhâghusân, kamoljâ'ân. Ngajhi nèng ghânèka, jhâ' yakin. Pas bâdâ orèng lèbât. "Bâh, ma' ngajhi jârèya, bân?" "Bâh, arapa?" "Ah, jârèya kobhurrâ jhârân jârèya." "Enjâ' ongghuwân, yâ." "Apa iyâ? Mayu èkalè bân ko'." "Yâ, pas tolangnga jhârân." Dhâddhi, mon orèng husnudzon ka Allah, èngghi, orèng husnudzon ka Allah. Nèka ghi' èberri' ghi. Kan nèng sampèyan. Bâdâ kèyaè ari'-bherri' wâng-ghuwâng. Bâh, temmo mandhi, ghuru. Sanèka. Nèka carèta nyata nèka. Yang ghulâ ta' ngabâlâ jhâ' sèra. Abdhina anu, Kèyaè. Andi' parao ta' lem ngennèng jhuko' malolo, dâ' remma, Kèyaè. Nyo'ona jhâ' la napa rèng-parèng dâri panjhennengngan. La maso' ka kamar Kèyaè, ngan so' ka dâpor. Èberri' napa orèng, jhâ' engko' mondhuk lambâ' ta' toman ajhârân duwân jhuko'. Ghânèka alumni Banyuanyar. Adhu, bhâsana. Lu, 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 iku. Pas nemmo wâng-ghuwâng. Nemmo wâng-ghuwâng, pas èpacenthar dâri sapo lèntè. Matè. Pas èbuntu', pas èberri' perakban. Embiyan yakin ka ghulâ. Mon ta' yakin, Kèyaè. Mon ta' yakin, Kèyaè, duwâhano, Kèyaè. Èngghi, pon. Nèka. Nèka ta' padâ mon nèng sè laèn, ghi. Dâ' remma, mon nèng sè laèn, èkèbâ ka WC, pas nèkanè hajat, ta' mandhi, Pak. Mon dhi' ghulâ nèng embiyan makè 3 jam padâ. Ijâ wâng-ghuwâng matè. Mon sè laèn, ampo èbâ-ghibâ abhâjâng, ghuru, jhân mandhi. Mon dhi' ghulâ jhâ' ghibâ abhâjâng, bhâtal makè bhâjâng embiyan. Kan wâng-ghuwâng. Ollè bârâmpa samènggu napa satengnga bulân sanèka, temmo ngajhâk orèng. Bâk bâdâna abis polè. Kèyaèna kènè' sossa. Apa kèngèng temmo jhâ' wâng-ghuwâng, yâ. Kan ghulâ ta' abhânta masalah jimat, nèka bahaya. Kèng ghulâ andi' carèta nyata, husnudzon, bhâghus prasangka. Akhèr carèta. Napa mabâli polè? Dhu, sakalangkong, Kèyaè. Bânnya' ollèna jhuko' abdhina. Karena bhâghus prasangka. Akhèrra napa? Kora bâli ka Allah, prasangka ka Allah, kan. Akhèrra napa? Napa ma' nyambi orèng embiyan? Nyo'ona sè padâ, Kèyaè. Wah, Kèyaèna rèpot, è dimma sè nemmowa? Dimma sè nemmowa engko'? Ana inda dzanni abdi bi, engko' arè mètorot tang sangkana tang kabulâ. Nyangka bhâghus, èberri'na bhâghus, bân engko' nyangka jhubâ', èberri'na jhubâ'. Dhâddhi, bhâghus prasangka ka Allah. Payakin sampèyan. Mungkin mangkèn duwâ-duwâ ta' patè mandhi gara-gara ta' patè yakin. Yâ, ngènè ama weng-guwang, weng-guwang. Kèng jhâ' nèro, jhâ'. Hah? Mon ollè nèro-nèro, ampo lopot, ampo lopot. Èngghi, pon, dâpa' ka bâktona.